yettɛedday lawan, tikkelt ad yeglu neɣ ad d-yeglu. Nettemyif ad nettili, ad nettnerni. Lemmer s tidet akka-yi, yili ɣ-teḍra am iselman deg waman, awfayan yesseblaɛ aḍeɛfan. Tiremt-nni anwa ur s-necfi? Awal ur d-yettili. Kra yegzem, kra yettwagzem, kra gezmen-t i yiman-nsen. Tiremt-nni la k-selleɣ, la s-qqareɣ anwa i d wayi? Akken meẓẓiyeḍ i tebdiḍ tikli. Akken d anubbi i tebdiḍ imenɣi. Ttnaɣen medden f tmurt, ur yeɛlim ḥedd wa tt-ilan. Telliḍ tettnaɣeḍ, ur tesɛiḍ tazdewt. Cwiṭ ar cwiṭ la d-tettufrareḍ. Teqqareḍ-ten-id, ẓḍant aẓeṭṭa ubernus, d amellal, d acebḥan, yettarra asemmiḍ, yerna yetteffer ammus. Tebdiḍ tikli, tebdiḍ inan, ur tkukraḍ, tecniḍ fell-asen. Zik, win yekkren ala yettcekkir ala iman-is. Kečč tebdreḍ-ten-id yiwen yiwen. Ifennanen, i rebɛa yessnen d nitni i iḥubben lxaṭer. Meɛdur d Mina i yelhan, d nitni i ɣ-d-ḥyan, buddeɣ-asen teɣzi n leɛmer. Yendem seg wegni yeɣran, idebdeb lemḥan deg lɣerba yejreḥ wul-is. Ɛemmi Sliman ɛzizen, isem-is ɣer medden d iṭij ma d-ibruy nnur-is. Yessakay widak yeṭṭsen, akken ad fiqqen f lemḥan i d-iflan di yijel-is. Ad cnuɣ ifennanen, di rebɛa yid-sen d nitni i iḥubben lxaṭer. Meɛdur d Nina. Tesseḍfer tikli, yesseḍfer unadi aquddim ɣas meẓẓi, ad nger acerriq syin ɣer da. Adrar ad yessiwel i wa, anwa ara d-yeslen, anwa ara d-yerren i teɣri? Ad nɛeddi akkin, aqbayli meskin, yuḥwaǧ ibeddi, ansa yebɣu yili-d, d acawi, d atergi, yal tama nra ad d-rnun ɣef wudem-im a tilelli. Iteddu wawal, tezzint deg wallaɣ, la neqqar, la nrennu, yal amkan fell-as nra ad nejbu. Tid yeḍran ad t-id-nini, wis ma s-tt-slan yimdanen, neɣ ad t-neɛǧeb liwa i uɣenni. Wi bɣan ad yecḍeḥ, ad yefk aṣurdi. Ma d inan, ṣṣbeḥ ay d-llan, tameddit ɛeddan. Mi nerwa zzhu, nerwa urar, ad iɛeddi lawan. Ah, i telha tguni. Ad nesseḥsab d acu ara d-yini aseggas wis sin. D acu ara d-yennernen amaynut. Ayen yellan d aqbur neɣ d aqdim, ur s-nmeyyez, ur t-id-ngat deg unnar i usnuzgem. Yettazzal lawan, yuzzel umeslay, wi ɛeddan yini, ah, i nḥemmel, ah, i tteɛǧaben yinan. Lemmer ad k-iniɣ, lemmer ay d-tesleḍ tidet, kra i tenniḍ, tuget i d-yessekcem d adrim i win yeznuzayen. Tirga ula wid iteddun, imi taggara-yi kra yellan yufa amkan-is. Ttargun wid yegganen, am akken ttargun wid iḥemmlen ad slen. Ass-nwen ahat kra d-yettasen ur yesɛi leɛtab, fell-as imdanen ur ttɛezziren. Telha tikli, yelha ucali, ula d tiɣimit lemmer d-tettawi. Tama n tseddarin, tama n leǧwameɛ neɣ n tjemmuyaɛ. Ad nekker ad nini, ad nekker ad nwali, din din yif-it ma ur nenderkal. Ttɛeddayen tidet. Yal wa amek akken, wa iruḥ yesrafeg am akken yedder, am akken i iɛedda teḍra-yas am tuga. Tizegzewt n iḍelli, taɣart i s-id-tessegra. Ɛzizen a yemma, turzi-sen sla, di lḥebb. lḥebs-un sgumeɣ meqqeɣ. Ẓriɣ ur tṣebbreḍ ara, annaɣ a yemma, srafgeɣ seg urebbi-m ruḥeɣ. Cfiɣ mi i yemmut baba, s tlufa i yi-d-rebbaḍ. Urɛad i yefra usigna, ugur deg-neɣ mi d-yenṭeḍ. Temmar-d fell-i lmuja, anda i tebra, beggen-am-t-id di lkaɣeḍ. Ttɛeddayen d tidet, kra wi llan ad iɛeddi, d acu kan, lemmer ayen fi nenna, d wayen fi nura, d inurar ad nnernin. Lemmer ttweṣṣin yemdanen deg lebni ad ssaɛlayen, ar tqucac ad awḍen. Aya s yis neḥṣa. Ur yelli walluy, deg ur yelli uṣubbu. Nekker-d deg wakal, ad neqqel al ɣur-s, am ass-a d wassen. Anta-t ass ur nefrawes, anta tayemmat, ih, d tidet, tiyemmatin msakit. Ad d-rebbint ar d imɣuren, taggara kra yellan am yifrax ad srifgen, wa d-yuɣal, ur d-ittuɣal. Tasa n tyemmat, ṣṣbeḥ tejreḥ, tameddit nezlulef. Tasa n tyemmat, a wi slan, a wi yennan, a wi walan iberdan, wid ara d-yasen, d wid i ɣ-yezwaren, wis ma ad ɛeqlen ansa ara kken, d wansa d-ttekken. Tasirt la teẓẓaḍ, yugi ad yekfu uwren, irden d temẓin ur d-qqimen. Tasa n tyemmat la teẓẓaḍ, la trennu, anwa ara tt-iṣebbren? Tenna tyaziḍt, win ur njerreb tasa, ad ines anida nensa. Neɣ akka ay tezgiḍ teqqareḍ ula d kemm a yemma, lemmer d asmekti ara d-smektiɣ, ur yelli d lawan. Ur yelli kra i yugaren akk wid iɛeddan. Akken i d lwennas, ulac ula d lviza. Ḥebsent sebɛa wagguren, abrid ur yelli ara. Ma tura abrid iserreḥ, iruḥ ɣer yiwet n lǧiha. Ma tiṭ-nsen d lkumirs, nnif ur ḥebbaren ara. Ay ixti, waguren deg wanyir-iw. Lxuf yettanqas deg uzal, mi walaɣ medden ad ttasen.